Abraão katuas liu ona. Na'i Maromak sempre kuidadu nia, i fó bensaun ba nia. Abraão iha atan ida hodi toma konta nia rikusoin hotu. Iha loron ida, Abraão bolu nia hodi dehan: Ha'u husu ó jura hodi Na'i Maromak nia naran. Na'i Maromak ida ne'ebé halo lalehan ho rai. Ó jura dehan, ó keta buka feto-raan husi ema Kanaan sira, fó mai ha'u-nia oan-kaben. Maibé ó tenke bá iha ha'u-nia rain, iha ha'u-nia maluk sira. Ó buka iha ne'ebá feto-raan ida para kaben ho ha'u-nia oan Isaac. Di'ak, amu. Maibé ha'u nusá se labarik-feto ne'e lakohi mai iha ne'e? Ha'u tenke lori amu nia oan bá kaben iha ne'ebá ka oinsá? Bele halo nusá mós ó labele lori ha'u-nia oan bá iha ne'ebá. Tan Na'i Maromak ne'ebé kaer ukun iha lalehan maka lori ha'u sai ona husi ha'u-nia rai. I lori ha'u to'o iha fatin ida-ne'e. I nia halo ona promesa ho ha'u dehan: Ha'u sei fó rai ne'e hotu ba ó-nia jerasaun. Ne'e duni ó lalika laran rorua, ó bá de'it. Tanba Maromak sei haruka nia anju husi lalehan mai loke dalan ba ó, atu ó hetan feto-raan ida, para sai ha'u-nia oan nia kaben. Maibé se labarik-feto ne'e lakohi tuir ó mai iha ne'e, ó livre husi juramentu ne'e. Biar halo nusá mós, ó labele lori ha'u-nia oan bá iha ne'ebá. Entaun katuas ne'e jura ba Abraão katak nia sei kumpre Abraão nia hakarak hotu. Tuirmai katuas ne'e hili kuda kamelu 10, i tula sasán di'ak oioin ba kuda kamelu sira-ne'e. Nia mós bá ona Naor nia sidade iha rai Mesopotámia. To'o iha sidade ne'e, nia para iha sidade ninin besik bee posu ida. Lokraik ona, oras para feto-raan sira mai kuru bee. I katuas ne'e halo orasaun dehan: Na'i Maromak ne'ebé ha'u-nia patraun Abraão adora, hatudu Ita-nia laran di'ak mai ha'u-nia patraun Abraão. Maromak, ha'u hamriik besik posu ne'e, i labarik-feto sira mai husi sidade atu kuru bee iha ne'e. Ne'e duni ha'u husu nune'e, se ha'u ko'alia ho labarik-feto ida dehan: Anoi, halo favór hatún ó-nia sanarai ho bee para ha'u hemu uitoan lai. Se nia hatán: Señór, hemu de'it bá, i ha'u sei fó hemu mós señór nia kuda kamelu sira. Ne'e sinál katak labarik-feto ne'e Maromak hili ona sai Isaac nia kaben. Katuas seidauk ramata halo orasaun, labarik-feto ida mai, naran Rebeka. Nia Abraão nia alin Naor ho nia kaben Milka nia bei-oan. Nia aman naran Betuel. Nia oin kapás tebetebes i sei virjen hela. Nia bá kuru bee iha posu, tau ba nia sanan-rai. Entaun Abraão nia atan la'o ba nia hodi husu: Anoi, favór ida fó bee uitoan ha'u hemu lai. Señór, hemu de'it bá. Husik ha'u kuru bee fó ba señór nia kuda kamelu sira hemu, to'o la hamrook ona. Depois nia bá lalais fui bee restu iha animál sira-nia hemu fatin. I nia bá mai kuru bee iha posu ne'e, hodi fó hemu ba kuda kamelu sira hotu, to'o la hamrook ona. Katuas ne'e hamriik nonook, hodi haree nia servisu. Nia hanoin dehan: Labarik-feto ne'e mak Maromak hili ka? Kuda kamelu sira hotu hemu to'o la hamrook ona. Depois katuas ne'e foti brinkus mean para tau ba labarik-feto nia inus, ho kelu mean rua tau ba nia liman rua. Anoi nia aman naran sá? Se bele karik, ami bá toba lai iha anoi nia aman nia uma. Ha'u-nia aman naran Betuel, Naor ho Milka nia oan. Iha ami-nia uma iha fatin ba señór sira. Iha mós du'ut barak fó ba señór nia animál sira. i katuas ne'e hakru'uk hodi adora Na'i Maromak. Grasa ba Maromak. Maromak hatudu ona ita-nia laran-di'ak mai ha'u-nia patraun Abraão. I hanoin ona ita-nia promesa ho nia. Nune'e, Maromak loke ona dalan ba ha'u hetan kedas patraun Abraão nia maluk iha ne'e. I labarik-feto ne'e halai fila lalais, hodi konta ba sira iha uma laran tomak, saida maka akontese. Rebeka nia maun naran Labaun. Kuandu nia haree brinkus mean ne'e, ho kelu mean ne'e iha nia alin nia liman, i rona Rebeka konta novidade ne'e, Labaun sai kedas ba liur, hodi bá lalais hasoru katuas ne'ebé sei hamriik hela ho nia kuda kamelu besik bee posu. Tiu, Na'i Maromak lori ona tiu ho di'ak to'o iha ne'e. Keta hamriik iha liur. Mai ita bá iha ami-nia uma. Ami prepara tiha ona fatin. Ne'e liu tiha, Abraão nia atan tuir Labaun bá tama iha Betuel nia uma. Depois Abraão sira ajuda hatún naha husi kuda kamelu sira. I sira fó du'ut ba kuda kamelu sira han. Sira mós lori bee ba katuas ne'e ho nia ema sira fase ain. Sira lori hahán mai. Molok atu han, ha'u atu fó sai lai liafuan ruma. Ha'u Abraão nia atan. Abraão haruka ha'u jura dehan, ó labele lori feto Kanaan para atu kaben ho ha'u-nia oan. Maibé buka feto husi ha'u-nia maluk rasik. Nune'e ohin to'o iha bee posu, ha'u harohan, Na'i Maromak, se ha'u husu ba labarik-feto ida, fó bee uitoan mai ha'u hemu lai. Se nia hatán, Señór, hemu de'it bá, i ha'u mós sei fó hemu ba Señór nia kuda kamelu sira. Ne'e sinál katak feto ne'e maka Maromak hili ona atu kaben ho Isaac. Ha'u harohan seidauk hotu, Rebeka mai ona kuru bee, i sai duni nune'e. Na'i Maromak deside ona nune'e. Ami atu dehan tan saida? Rebeka mak ne'e. Bele lori nia bá ona, para nia sai ita-nia patraun nia feto-foun tuir buat ne'ebé mak Na'i Maromak deside tiha ona. Rona nune'e, katuas ne'e hakru'uk to'o rai hodi agradese ba Na'i Maromak. Tuirmai, nia hasai osan-mean, osan-mutin, ho hena didi'ak fó ba Rebeka. Nia mós fó ba nia maun ho nia inan prezente mesak karuk de'it. Depois katuas ne'e ho nia ema sira tuur hodi han rame-rame. I sira mós deskansa kalan ida iha ne'e. Aban dadeer-saan, katuas ne'e dehan: Sei bele ami fila ona. Husik Rebeka hela lai ho ami loron 10 tan. Depois foin lori nia bá. Keta halo demora ha'u, tanba Na'i Maromak tulu ona ha'u. Husik ami fila ona. Mai ita husu rasik ba Rebeka de'it. Ó hakarak bá ona ho señór ne'e ka oinsá? Ha'u hakarak bá ona. Sira mós fó bensaun ba Rebeka dehan: Alin, ami hein katak Maromak sei fó ba ó jerasaun tokon ba tokon, i sira sei manán sira-nia inimigu sira. Liu tiha ne'e, Rebeka ho nia atan-feto sira halot sira-nia sasán, i sira sa'e kuda kamelu hodi bá kedas ho Abraão nia atan. Iha tempu ne'ebá, Izak foin fila husi bee posu iha Beer-Lahai-Roi ba nia hela fatin iha rai Negebe. Iha lokraik ida, nia sai husi tenda hodi hola anin. Nia la'o-la'o, nia foti oin, haree kuda kamelu sira mai. Kuandu Rebeka haree Izak, nia tun husi nia kuda kamelu. Tiu, señór ida la'o mai ne'ebá ne'e sé? Ne'e mak ha'u-nia patraun ki'ik. Rebeka foti nia véu hodi taka tiha nia oin. I katuas ne'e konta ba Izak buat hotu-hotu ne'ebé akontese. Depois Izak lori Rebeka tama ba nia inan nia tenda, i sira na'in-rua kaben. Nia hadomi Rebeka atu mate. Ne'e mak nia la triste tan ho nia inan nia mate.